¿Qué hablamos cuando hablamos de bruxismo? Cuando los conflictos internos nos hacen rechinar los dientes. Les dije que iba a explicar, mejor dicho, a compartir algo brevemente, pero entre las cosas que tenemos que tener en cuenta cuando estamos atravesando el bruxismo es ¿por qué yo debería permanecer callado o callada? ¿Qué secreto familiar no se dijo? ¿Por qué me niego al placer? Real o simbólico, ¿no? ¿Por qué tengo esa ira reprimida que me obliga a morderme las palabras? ¿Por qué quiero tener el control? Siempre hay que echar un vistazo al árbol, pero no buscamos culpables, buscamos responsables, porque el síntoma trae un mensaje.